Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының ректоры Ақан Абдуалиевтен және де Чайковский атындағы Алматы музыкалық колледжінің директоры Біржан Хасанғалиевтан құттықтаулар келіп жетті. Мың да бір алғысымызды білдіреміз. Бүгінде оркестрдің концерттік бағдарламамызда халқымыздың сүйікті композиторы Шәмші Қалдаяқов шығармаларының алатын орны бөлек. Оркестр мен сазгердің ән кештерін өткізу дәстүрге айналған. Бүгінгі кеште аяулы композитордың әнісіз өтпейтіні анық. Ендеше ана туралы жыр. Сахнада Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік Дарын жастар сыйлығының лауреаты Сәкен Майғазиев. Қайырлы кеш, ханымдар мен мырзалар, мереке баршаңызға құтты болсын. Бүгін мереке, баршамыз қосылып шырқайық. Бұл әнді білмейтін қазақ кем деген болса керек. Қабыл алыңыздар.
Өнер атауының төресі классикалық музыка екені белгілі. Эстетикалық көркемдігі биік, мәңгілік құндылыққа айналған орыс, кеңес және Европа композиторларының шығармалары Құрманғазы оркестрінің репертуарынан берік орын алған. Олай болса, классикалық музыканың ғажайып туындыларына кезек берейік. Яган Штраус на прекрасный